Rubin, nid y canlyniad o'ch chi moyn, nid y canlyniad o'ch chi'n disgwyl pa mor rwystredig mae'r canlyniad yma? Ie, oedd yn really disappointing i ni. O'n i eisiau ennill y gêm na. O'n i ddim wedi chwarae digon da, ond credit i nhw, nhw wedi gwneud e'n really galed. Chwarae tu ôl o pêl a o'n yn really aggressive ac yn mynd yn tynnu ni, so ddim wedi galed ni, ond ddim yn digon da, ond fi'n ni'n dysgu hwnna a gobeithio dyna beth mae'n gyd amdano am hynny'r blwyddyn, just dysgu a paratoi am y gêm y pwysig nawr, so ie. Fi'n gwybod o'n nhw'n styfnig iawn, nath nhw'n wneud bywyd yn anodd iawn i chi, ond i feddwl, maen nhw wedi ildio 50 gol yn ei 13 gêm ddiwetha fel ymosodwr. O'ch chi'n disgwyl gwell o ran eich perfformiad chi fel tîm yn ymosodol hynna? Ie, oedd e'n, fel sy'n dweud, maen nhw wedi concede lot o gols dros y blynydde, ond heddi, o'n nhw wedi gwneud yn really dda, o'n nhw wedi rhoi lot o chwarae tu ôl o bêl. O'n i'n gallu gweld y tackles nhw wedi rhoi mewn y blocs, y saves gan y keeper, ond o'n i ddim digon da heddi, a bydd ni'n gobeithio bod ni'n gwell gêm nesaf nawr. Pam ti'n credu oedd pethau heb cweith clico heddi, Rubin? Mae lot o resymau, ond smog yma'n neud excuses, really. O'n i ddim digon da heddi, a gobeithio bod ni'n gwella yn y dyfodol. Rubin, diolch yn fawr.